pagtatanong po ni Gabi o natong mga kapamilyaan, patok na hanap buhay ngunyan ka nagkapirang residente sa Nabua, Camarines Sur. Inektaryang dagaan tanuman kaini sa haros magkakataid na barangay sa Nabua. Labi man ang pasasalamat kan mga paratanom natong sa ayudang pigtatao sa Indakan Department of Agriculture. Dalanon ta sa istoryang ini. Bilang pangunahing sangkap ng tsokolate, malaki ang demand sa kakao sa buong mundo, lalo na't inaasahang sa taong 2020 ay magkakaroon ng kakulangan nito sa pandaigdigang merkado. Kaya tara na, magtanim na ng kakao, mainam na intercrop sa niyog o saging dahil nakatutulong ang lilim para makabawas sa kakailanganing nutrients dahil bumababa ang metabolismo sa hinang pagbawas ng light intensity. Sa loob ng 85 araw ay mamumunga na ang inyong puno. Kayang mamunga ng kakao ng hanggat 25 taon at kung konti na lang ang bunga ay maaaring i-rehabilitate at magpatuloy sa pamumunga sa loob ng 200 years. Ang High Value Crops Development Program ng Department of Agriculture sa Bicol ay namamahagi ng libreng pananim at abono sa mga interesadong magsasaka. Para sa dagdag impormasyon, makipag-ugnayan lamang kay Rosita Imperial, HVCDP Coordinator sa numerong 4777-254. Patok ng God sa mga Bicolano asin mga nagbibisita sa rehiyon ang pagkakaning laing. Gibo ini sa dahon ning gabi o natong. Sa banwaan ning Nabua sa Camarines Sur, may hilingan mahiwas na tanuman kaini. Sigun sa paratanom na si Tatay Saldi, digdi sinda nagkukuab bako sa naning gagamiton sa pagluto ning laing, nagsusupply man sinda ning dahon ning natong sa ibang lugar sa laog asin luwas kang nasyon. Dati siyang nagtatanom nin paroy, alagad ngunyan, sa pagtanom ning natong na sinda nabubuhay. Pag talagang nag-15 days siya, o lumampas man kidikit, dapat mag-harvest ka na. Kapag naglampas dyan, iguana yan nin mga putak-putak na maitom na maluwas, o arog po kan eh. Yun na po yan ang madadamage. Sa 2 ektaryang daga na ini sa barangay Antipolo Old, nakikitanom si Tatay Saldi. Sa diri inigan amigo niyang si Samson Soltes na nagtatanom maning natong. Dating umahan-an ngunyan mahiwas sa tanuman naning natong. Kaipuhan alang ang mga dao na dadarahon sa mga buyer. Kaya naman dakulang angat sa inda kung tag-uran. Alagad, nasolusyonan ang problemang ini kan magresibisinda ning solar dryer hali sa Department of Agriculture Bicol. Ini maray nita sa sarong aldaw, alang yan. Pwede nang i-plastic na yan, 80 kilos. Dry na yan. Ning product na nakakabot na sa ibang bansa. May pinagdadalhan ako sa Maynila, pagkatapos pinagpapaking ninda, ina-export ninda. Mas kuyan ni, mas maray man sa paroy. Tayo ni, ang sarong bulang kayo ni, siguro nagusin mga 2 beses. Sa kataid na barangay kan Antipolo Old sa Santa Lucia, lampas 50% naman kan mga paraoma ang naglipat sa pagtatanom ning natong. Kung minsan na sinda sa Manila, transport, kung minsan 500 kilos. Padagos ang pagdakol kan mga residente na nagsasarig sa pagtatanom ning natong. Kaya tanganing ma-monitor ang produksyon ning gabi sa banwaan, may ipigtok ang persona ang DA na mararanihan ninda. Kung may mga problema po sinda, halimbawa kung may mga peste, ipinagaano ko po sa region kung anong pwedeng maitabang kang sa Agriculture Office. Mismo ang DA ang nagtatao kan gabi runners na pigtatanom ni na Tatay Saldi, Tatay Samson asin iba pa. Para sa urog na pag-uswag kan produksyon ninda, may nakatalaang buksan na gabi processing center sa lugar ang DA Bicol. Digdi man gigiboran mga trainings asin seminars para sa mga paratanom. Kadto ang mga parakakat nga sa mga parang barabakyard lang, talagang nag-expand na pong maray. Na ano na po nindang maray na bako lang sa local, pati po international marketing, nakakaano na po ang Nabua. Huli sa pagtarabangan kan DA, lokal na gobyerno asin pagkakasarado kan 1,200 sa paratanom ning natong, abot na sa 79 ektarya ang natong plantation sa banwaan ning Nabua. Dapat talagang magkakaning gulay mga kapamilya, bako sana kaakian pati na ang may edad. And speaking of gulay, sa banwaan nin Pili, Camarines Sur, may hilingan mahiwas na tanuman nin malunggay. Kung paano nagpuan ang farm asinan padago sa pagtalubo kay ni, aramon ta sa storyang ini. Ang astig na Pinoy, malakas, malusog, malinaw ang mata, matalas ang isip, matibay ang puso, malakas na pangangatawan,
laging palaban. Ang astig na Pinoy, kumakain ng gulay. Nagkolor berde ang ekta-ektaryang dagaan na ini, nasakop kan Barangay Curipili, Camarines Sur, huli sa mga pananom na moringa o malunggay. Pigigibong moringa powder ang mga pananom sa farm. Sa diri ni Bong Avancenia ang tanuman. 10 taon siyang nagtrabaho sa ibang nasyon bilang IT specialist. Alagad kan uminaging taon sana, naisipan niyang mag-uli na sa Pilipinas asin magnegosyo. Harayo sa dating kinahiligan na information technology, pinili niyang magpatalubo nin malunggay. Nasa Egypt, nahiling ko duman ang challenge sa inda pagpatubo ning kalunggay. They have to prepare the soil, grabe pang mga chemicals ang piglalaag ninda sa soil, nga ning makapatambo lang ning kalunggay. Katuwang niya sa negosyo, an amigo asin sarong agriculturist na si Elias. Nahiling ninda na dakula ng gadang potensyal kan malunggay sa global market. Sa market, actually, halangkahon ang demand sa foreign market. May nag-order sa mga 2.5 tons, may nag-order 7.5 tons. Dakulo na maray mga products na madiderive sa kalunggay poon sa oil, sa flowers, saka oil sa seed, and most especially ang powder hali sa dahon na pigigibong capsule, food supplement, saka ingredients na pwedeng ihalo sa tinapay, saka sa manlain-lain ng mga kakanon. Paborable mapagkakakitaan ang pagpatalubo nin malunggay. Alagad, kaipuhan ng gading tiyaga nin hulita dakol man ang angat na pwedeng agihan. Kabali na ang problema kung tiguran. Pag masyadong mauran, inaatake siya ng bacterial wilt. Nagkagawa ng bakterya na minaatake sa puon kang kalunggay. Nalalapang sa iya mga puon. Kaya nagkakaigaw ko yung problema sa parting yan. Kaya nasabi ko na magayon pala magtanim ng kalunggay towards dry season. Suportado kan Department of Agriculture o DA ang mga siring ni Bong asin Elias. Kaya naman day pa sa nanahaloy, natawan sila ng traktora hali sa DA Bicol. Dakulang tabang ang traktora sa pagmantinir kan farm. Sa padago sa pag-uswag kaini, dakol na residente man sa lugar ang nabibenepisyaran. Definitely, ining bilog na areang ini, pwede ming i-rent o i-encourage sa mga farmers na magtanom ng kalunggay. Nagdara kami ng dakol na employment, dakulang part kan sa kan mga naka-star digdi, empleyado mingon yan. Sa ngunyan, may 30 empleyado ang farm, asin posibleng madugangan pa sa padago sa paghiwas kan tanuman. Grupo ng kababaihan sa Bula, Camarines Sur, nagkakaigwangon niya ning dugang nakita sa paagi ning pagtatanom asin pagproseso kang sa indang mga nagusing produkto. Sa paglihis kang panahon na hiling ninda ang dakulang na itabang kang agrikultura sa indang kabuhayan. Dalanon ta po iyan sa istorya ni L.A. Ku. Thank you. Onsing taon nang paratokdo sa kindergarten ang 43 anyos na si Rodelyn Relos. Tanganing madugangan ang sa iyang kita, nagdesisyon siyang magbale sa Rural Improvement Club o RIC kan taon 2013, Asosasyon ng Kababaihan ang RIC. Nakafocus sa agrikultura. Yaon misman opisina sa Indang Barangay, San Jose, Bula, Camarines Sur. Another income, nakatulong din po ito sa aking pagpapaaral ng anak ko. Pangenot na produkto kan RIC Bula, an manlain-lain na gulayon. Pero, urog tinawan prioridad kan grupo an kamoting kahoy. Dakulang potensyal sa merkado ang nahiling ninda. Tanganing makatabang sa pagproseso kan mga nagusing kamoting kahoy, inayudahan sindanin mga kagamitan hali sa Department of Agriculture. Gumagawa kami ng chipi galing sa kamuting kahoy kasi nabigyan din kami ng kasaba pulverizer, kasaba chipper, kasaba granulator. Lahat yan galing sa Department of Agriculture. May training sa seminars man na pig-opresir ang DA. Sa miyembros kan RIC, natukdoan sindaning paggibo ng ibabang produkto gamit ang kamoting kahoy. Salamat sa mga trainings. Meron kaming oven and mga gamit sa pagluluto.
May 42 na miyembros ng unyanan na RIC, padagos na susustiniran ang sa indang kabuhayan sa paagi ng pagtatanom asin pagproseso ng kamoting kahoy. Bukas man sinda sa mga maawat maging miyembro pa kan asosasyon. Dagling mapapara at may bagong buhay. Umasenso kami. Ang astig na Pinoy, malakas, malusog, malinaw ang mata, matalas ang isip, matibay ang puso, malakas na pangangatawan, laging palaban. Ang astig na Pinoy, kumakain ng gulay. Ayan, suportaran ta po ang sa tuyang mga kapamilyang para omag. Lugod po, pangajimi po ang pag-asenso nindo dyan sa mga kababayan Kambula Camarines Sur. Sige na lang sana mga nanay, kayang-kaya tayan.